Tu. Disulam sari saratuih jubah, diguntiang dek anak rajo, ondeh kanduang oi, ondeh sanak oi. Di dalam tari kami manyambah, sambah bairiang nan jo carano, ondeh kanduang oi, ondeh sanak oi. Yo, tuanku basa, basa batuah, kanduang himpunan puji tumpuan sambah, jaweklah salam sarato sambah, sambah nan datang yo dari bawah, adaik dek kami alek mananti. Cabiaklah siriah, gatoklah pinang, nak sanang hati alek mananti, ondeh kanduang oi, ondeh sanak oi. Bismillah, mulo disabuik. Alhamdulillah, pairingan. Jo tari galombang kami manyambuik, tamunyo sajuak di dalam hati. Marapulai sambah kami buhungkan. Sungguah pun marapulai surang nan kami sambah. Tapi lah sarapek-rapeknyo, sagalo alek nan datang, jamuan nan tibo. Tapek kami maantakan sambah, tapek kami manibokan salam. Baa nan kini nangko, kami hadokkan siriah nan sacabiak, pinang nan sagatok, talatak dalam carano, carano talego ka tangah. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sagatok mintak dimakan. Kok lai bajanjang bakeh naiak, batanggo bakeh turun, ka jadi pintak dipalakukan. Baa nan kini nangko, kami urang Minang baralek gadang, kami sambuik jo tari galombang. Adit pengen ketawa. Pihak kan ado romo marapulai. Usah lamo tagak di laman. Tanyolah ka ateh palaminan. Jadi, inilah persembahan dari Alisa bin Paket, pimpinan dari Ibu Mary. Kita persilakan kepada pengantin untuk dapat duduk kembali. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kembali kami hadirkan kesenian anak nagari dari Sumatera Barat, Tari Piriang. Tari ini menggambarkan kedinamisan masyarakat Minangkabau. Menari membawa piring adalah lambang rangginang. Musuah patang dicari,